Faint o ymchwil wnaethoch chi gefndir a chymeriad, Elis? Wel, fel rhan fwyaf o fechgyn ysgol o'n i wedi clywed hanes Hedd Wyn ymlaen llaw, yr ymchwil nes i gyntaf oedd mynd i'r Imperial War Museum yn Llundain. A fi eisiau ddigon lwcus i weld yn yr archifdi, i weld yr adroddiadau gen y swyddog o'r ffrynt yn adrodd yr ymosodiad ar Pilcambridge. Beth arall nes i wedyn oedd mynd i San Ffagan, tu allan Caerdydd. O'n i eisiau dod o hyd i wybodaeth am y cyfnod, sut oedd pobl yn byw, be oedden nhw'n fwyta, be oedden nhw'n wisgo, a bywyd ffermwyr yn y cyfnod hefyd. Ac yn San Ffagan hefyd, mi ges i wrando am y tro cyntaf mewn gwirionedd, gwrando yn astud ar acen Trawsfynydd, achos yn amlwg oedd pawb yn gwybod bod Hedd Wyn yn dod o Trawsfynydd. O'n i'n teimlo bod yn bwysig iawn i gael yr acen yn gywir. Sut aethoch chi ati i ddehongli'r sgript? Wel, gan bod ni yma mewn theatr, dyna lle mae rhywun yn dysgu ddehongli sgript, ydy drwy hyfforddiant a drwy gweithio yn y theatr. Dyna ydy gwaith actor, achos mae'n rhaid i chi ddehongli llinell. Mae'n rhaid i chi ddellu deud llinell mewn ffordd gwahanol falle i sut bysa chi'n ei deud i'n naturiol. Wedyn falle bysa Elis Humphrey Evans yn deud llinell mewn ffordd arbennig iddo fo. Felly, fel actor, mi ydych chi ddehongli pob un llinell yn gweithio allan y gwahanol ffyrdd o'i deiti, pwysleisio mewn gwahanol ffordd. Wedyn techneg ydy o, mae'n rhywbeth ydych chi'n sgil, ydych chi'n ddysgu mewn colegau drama, mi ddylsa chi pryn bynnag, ac yn y theatr yn bendant. Pa mor anodd oedd hi i bortreadu, Hedd Wyn? Wel, wrth gwrs mae sgript wedi'w sgwennu'n barod i chi. Yr hyn o'n i'n gael yn fwyaf anodd ac yn fwyaf sialens oedd trio gwneud cyfiawnder efo'r cymeriad. Mi oedd gen pawb ragfarn o pwy oedd Hedd Wyn a sut berson oedd o. Pobl oedd yn gweithio ar y cynhyrchiad a pobl oedd yn gyfarfod yn ardal Trawsfynydd hefyd. Mi oedd pawb efo'i strion ei hunan am sut un oedd o. Ac wrth gwrs, doedd na ddim posib plesio pawb. Ac felly'r peth y sialens fwyaf oedd cadw'n golwg ar chwilio am wirionedd y cymeriad. Chwilio am y dyn oeddwn ni'n drio wneud. Trwy gydol yr saethu, mi oeddwn ni'n newid llinella yn chwaraf o golygfeidd, yn ail-sgwennu golygfeidd, er mwyn chwilota trwy'r amser am wirionedd y cymeriad. Achos yn bod ni'n trio gwneud tegwch efo'r dyn ei hun, efo Elis ei hun. A fwynhaiwch i'r profiad? Wel, do. Mi oedd o'n gyfle mawr i mi. Mi oedd o'n i newydd orffan mewn coleg yn Llundain. Ac mi oedd o'n gyfle i mi gael rhan sylweddol i'w chwarae. Felly nes i fwynhau bob munud. Mi oedd o'n sialens anferthol. A mi oedd y cast o'n gwmpas i'n gymaint o sbort. Hynny ydy, mi oedd nhw'n gefnogol iawn i mi. Mi oedd pawb yn gweithio oriau hir iawn y criw i gyd. Ond wrth gwrs, yr unig ffordd i fynd drwyddi ydy bod pobl yn cael hwyl ac yn licio ei gilydd. No, gaethon ni lot fawr o hwyl. Y cyfnod nes i fwynhau a cael mwyaf hwyl a sbri yn efo, yn rhyfedd iawn, oedd y cyfnod oedden ni'n saethu'r golygfeidd rhyfel. Achos mi oedden nhw'n griw wedyn o ddynion efo'i gilydd, tu ar un oed, ac mi oedden lot o sport i gael wedyn. Fel bysan am yn gwirionedd, rhwng y dynion yn y ffosydd go iawn, criw o fechyn dod at ei gilydd mewn ffos, ac dod i nabod i gilydd ac yn chwarae tricer i gilydd ag ati. Oedden ni'n union un fath mewn gwirionedd ar y siwt hefyd. Oeddech chi'n meddwl bod un digwyddiad yn y ffilm yn drobwynt y mywyd, Hedd Wyn? Wel, mae yna nifer o ddigwyddiadau yn y ffilm, wrth gwrs, sy'n gyd yn cael rhyw effaith arno fo. Mewn ffordd, be ydy'r holl ddigwyddiadau yma, ydy y rhyfel yn dechrau ymgripio i mewn, yn dechrau dod i mewn i'w fywyd o ac ymyryd ar ei fywyd o. Ond ohonyn nhw i gyd, yr un dwi'n meddwl yn taro deuddeg efo mi yn bersonol, oedd y newyddion o golli ffrind Griff. Wyt ti wedi clywed lle, hwyt? Clywed be? Griff? Diawl gwirion. Dwi'n meddwl hyd at y pwynt hwnnw, mae'r rhyfel dal yn rhywbeth eitha pell oddi wrtho fo. Yn rhywbeth sy'n drist wrth gwrs ac yn cael effaith arno fo, ond yn rhywbeth pell. Ond mae colli Griff yn dod ar cwbl adra, dwi'n meddwl. Ac o'r foment honno mlaen, da ni'n teimlo fod y rhyfel yn cael gafael yn Hedd Wyn.